khajin takok te bukok chung ang tongo modu deborma norok nai tongo live ma tv norok jodi no ma hai video kubong ma hai me saya ma poria ma ningya ma saya aba hai rok no tisana musungka borok ni biskang mukjan musungka ano call khadi tisajang na musungke ani number 6009036356 hinko obo duskang bong ro phai thanga norok nukhana bong no bong na ro phai thang mani buma bufa je buma bufa khorok tam busana tinjona busana yakar kelangmani ogotna nugune borok ni nukhungno nugoi daikhe mokol kana mokol nugya 4-5 বছর 6 বছর sukai tongkana borok ni kahini nugune bukha hamjagai borok no maya nangai borok no rang rohorka ani account dai rohorka google pay bai khlaine ka khoroksan bubongke sar subongkor te khoroksan bubongke sar ranjit deborma sar subongkor deborma bai sar ranjit deborma borok jana 300 dai rohka ka total ka 600 ka kha nge borok photo sarmani nong buskang kisesa nukjak sijak hnai photo sarman photo rena salia borok rangsibri ri sidi nukjak nangya bungbang sanangya nei sa to ang bung sairika ge nong no makso phaisa phon paisa theng nei borok jana 300 roka ta 600 500 kaisa 100 kaisa obo norok no rohormando gite kaisa ozga sanam musungman gangka adino je buri khoroksa kusu nugya ni mane obo tina adino buta khorong ni tongo adino takase pule video ti sapro bono nugya ta bokaya buro podumura thangja kangke tabukhe bo tini jara kan boy mal leka ga ang sanam musungman gangke tiprasan siklarok ang kajak tuti se busa chikon tuti se amake guri khai tongman gangke bike second hand hamye baise salsa masa khlai amusuke norok no phunung manung kangka norok ni yago tep somoi tongo pura sara tirpura ni siklarok nongkhor baila kuna thangni khlai di sini tirpura bahake developing ya sing siklarok mili jo samung khai ka bahake samung khlai ke bahake sin tirpura sa developing ya sing nai len obai khlai ni tabuk ani team norok jodi phane musungkha manjana musungkha ka ano call khadi 6009036356 ano call khaikangke ang bai samung khlai ni musungke ang norok bai khlaina chin tiprasa chin tiprano develop khanyan bagai samung chenglane ge dan kisaba adin do bung samile kisab bung sarsi de dani ande dosrat nananke soni deborma wah nanke gita deborma ge tabo orang rohana rangma tam sanam musung kisase seno rang rohmani mangsa jadi ni rohkang kai sungbo nongno hambai ruwo kaham kering khatong di kaham pengni basi thani kuno tantang di sungbo masa eman yang di paino om haingo aku agi maireng posa se kasal kota ma songgoi thabolong rok sapuloi goku atar sapuloi songgoi masaka busuk bipotong phakya tabu bo bipot ko ta poncho se yogya khoturi bolna woi bati bogoi masai tongko ang pusiwi ta poncho yogya bufur suking lang sinai tipur simi si suking lang sini gedan ko dani sing ni nora tesa phaipena do boni ne bura bokhanai rok sing rai ro phaibeni bong bokhanai rok tong yang phungsidi yes ko ngang ka toling heng tong ma kha yes ko kisa phungsi dai yes ko phungla ha ki phung gana tu phungla o yes ko raja gya